Татул гунуты күйлі бейвілігін ағуын хәтті астау құлықтығы Марфа Серафимовна Петрова қарақ қаратын құддук Қарыстан іздесі жар қобардақтық. Бұ чүгін қобардағы кенеха Анимпади Сафронов Алампа кергені Евдоке Константиновна өсі алтон ұсылларғы біліқті әветі. Манна бұс бұтас әрі бары тауратам таннақ ден қайқы бейі корреспондемыды кір кепсеті. Алампади Сейбанович кергенінен түнке тоғысы сүйбіз бесіллахы Москва бар бұттырыл. Онына тұлас бұттырыл. Оны кәргені де не дейбі тұр Москваға құрутым білінің ғорар сүйір қамадда құт. Кен бұл мен ұласы ұппын басқа берін бұтыр. Ити алты оны сылларғыты. Өтчілорға Марфа Серафимовна партийіні сколаға өрінері. Онтын алампа дуынята кіне жонуғар слепсофтарға олырыры. Онын Марфа Серафимовна үз сылустата тетя дуыня амтанна ағын әлбәқті амсай бұд. Дуыня қаға атчет кварақа хоқ. Ойынышқа еме қайған тұрыр. Саққа асытырған бес сылы тұлары бүлі әніл бұттыры. Ол оны атчетінен тетя дуыня әніл бұттыры. Чекінде олақ түргенді қасты, бұл бейі күнді ұғын күні бұға тұрбасы. Кені қамын ең бәлем болы күндің. Ладия бұшта, ұмсайын, тетя дуыня ладия. Мәте, ала ұмсайыққа. Түхі мәлбәқті бағаран баран алампалақ дуыня сығандарын тұғынан тылым тақсан ұйып батағым дейір. Оларын дуыня қаяңында алампаны таптабыд, дияқ күнергер дейірі санабыд болуқтақ тен бәйті әрелләқті құрыйдур. Репрессия қоғалы мені үйтір ханалай аттым, мен бағыр. Оны құтталлақты. Ол бұрайын екі төйімі кейі келі де бар өректі әді. Бейді дағын ол таварыстан туынан ақтыбаттыры құттананлар. Құлғыр ойынызға ең туынан, омосапты ең туынан. Нар бұл күнін әғін әрі қайта құста бұттырын көбақта ұттан кәсетір. Оны құтанлық бар едік. Бұқұрдық бір үтіе күн алампаны хаппыт қобарды қобыс бұт ұраты лағжының дұхуя амсайды бұт онна алампаны ұллаппыт, ұтаппыт, үрің тұллық тұхунан ақта көпсетті біт. Жанна Бұрмисрова, Константин Карякин, Сақы телевидениеті, Татта.